Hopv nyei nduov. Kuh heiv zoux naaic jangx zuqc nduov. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc muonc nqoi mbuo hungh muoc, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bun Ziouv zoux hlo, bun Ziouv zoux gauh hlo dauh. Mbuo mingh hungh diex wuov mbuo zungv, yiem America naaiv mbuo mv mingh jiex, maaih Janx-Taiv wuov nor mbuo mingh hungh diex mbuo zungv zuqc muonc nqoi muoc piqv jienv nqorngv bun hungh diex. Mbuo Tin-Hungh nor mbuo hnangv nor zoux yaac longx nyei maah. Yie gorngv dien wuov ga'nyungc ndaangc liuz nor, taux mbuo hnoi gorngv nyei doz wuov, yie oix gorngv se wuov, bieqc gaengh zeiv dauh dauh duqv nyei orqc. Dauh dauh duqv bieqc gaengh zeiv nor, mbuo zunh doz nor yie wuov mi'aqv. Liuz, yie jangx zuqc yie ih hnyangx yie gorngv nzunc mi'aqv. Zoux haaix nyungc zuqc gorngv nzunc? Se weic zuqc yie ganh yaac gox aqv. Yie ganh naaic gox aqv nor, yie yaac mv duqv hnyouv nqaai yiem mv deix jauv. Se mbuo mienh muoz mbuo aengx gorngv nzunc, aengx doqc nzunc, aengx hoqc nzunc, oix hnyouv nqaai taux mbuo lingh wuonh maaih jaax-zinh nyei jauv. Maaih ziex dorh mienh se nduov bieqc hnyouv dorngc fai nduov hnangv nor longc mv hiuv. Ninh mbuo gorngv mbuo daic liuz daaih nqaai daaih ziangx mi'aqv nyei. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv nor, ih zanc mbuo ziangh 60 hnyangx naaiv zungv gaengh ndongc wuov yietc liuz yietc seix wuov nyei. Ninh mbuo mv buatc wuov mbuo ziangh yietc liuz yietc seix wuov. Ging-Sou gorngv yietc liuz yietc seix naaic se mv maaih njang hnoi, mv maaih hnaangx hnoi, mv maaih dieh hlaax dieh hnyangx fai dieh seix. Yietc liuz yietc seix, dongh norm seix hnangv. Yie hnamv daaih yie haiz hnyouv nqaai nor se da'yietv aqv, hnangv jiex gorngv nor yie ganh gox yie haiz aengx oix gorngv nzunc, bun mbuo hiuv duqv taux lingh wuonh maaih jaax-zinh. Mbuo mienh nyei seix zaangc, mbuo sienx Yesu mienh naaiv lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh yaac maaih jaax-zinh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo daic liuz liuz aqv. Mbuo daic liuz mv liuz. Mbuo daic liuz Ging-Sou gorngv mbuo yiem tin-dorngh yietc liuz yietc seix, ever forever, yietc liuz yietc seix. Naaiv se daaih wuov mbuo bun mbuo aengx hoqc nzunc gorngv taux naaiv, wuov lingh wuonh maaih jaax-zinh nyei jauv. Yie ganh yaac gox aqv, yie hnamv taux bun mbuo lingh wuonh maaih jaax-zinh nyei jauv se lingh wuonh. Ih zanc mbuo nyei seix naaiv mbuo haaix dauh yaac yiem seix zaangc naaic oix butv zoih butv zieqv, oix maaih nyanc maaih hopv, maaih kuh yiem kuh nyanc. Hnangv mbuo yiem Janx-Taiv Janx-Laauv ziangh hoc, yie wuov zanc wuov yie feix duqv gengh, yie hlo daaih, mbuo gorngv taux office nyei gong aqv. Office nyei gong naaic feix duqv yie, wuov zanc wuov zanc gorngv bokv jienv mbiaatc nor, bokv jienv mbiaatc liuz zueiz office zoux gong, njien-youh jiex nor wuov zanc mbuo gorngv aqv. Ih zanc mbuo mangc buatc zoux office naaic mv maaih, mv njien-youh. Zoux office naaic mv baac zoux maaic biauv mienh, ninh nqorngv-famv yaac zuqc mingh zoux saeng-eix bung hnangv nor, duqv leic hnangv nor, duqv daaih longc oix zuqc njiec buonv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac office yaac mv zeiz hungh hec zoux. Ih zanc mbuo yie nor, oix zuqc daaih zueiz naaiv mv baac yie, mienh buatc mbuo nor, mbuo buatc mbuo njiec njiec nyei, buatc haaix jaax henh nyei nor, mv baac za'gengh mbuo nqorngv-famv naaic mbuo jangx jienv nor leiz-baaix mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo bun mienh bieqc hnyouv taux haaix nyungc, mbuo mienh hiuv taux haaix nyungc. Deix jauv buatc mienh mv gaengh nangc zuangv, mv gaengh nangc hiuv nor, mbuo gorngv, oix gorngv nyei nor maah. Liuz nor ih hnoi mbuo yietc zungv duqv nuqv mingh haaix, nuqv mingh taux Ging-Sou, Maako Sou da'8 zaang 36 taux 37 hnangv oc. Maaih gauh camv naaic. Ga'ndiev se wuov deix waac-beiv mbuo duqv buatc, mbuo bieqc gaengh zengv mbuo duqv buatc nor, duqv zorqv daaih nor, mbuo lomh nzoih mangc wuov, doqc wuov sou oc. Gorngv taux, yie doqc wuov sou gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc, ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx. Bun mbuo daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv longx nyei, sekv-sekv nyei, bieqc hnyouv mbuo hnamv taux deix jauv oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv, Tin-Hungh aac, meih se baengh fim meih yaac haih njaaux yie mbuo, dongh yie mbuo hngongx nyei dorngx. Meih bun yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo guai daaih. Hnangv yie mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv, yie mbuo yiem seix zaangc, yie mbuo duqv nzengc, ih zanc seix zaangc oix nyei mv baac se gorngv yie mbuo ndortv njang hnoi nyei sic, ndortv lingh wuonh bung yie mbuo, meih mbuox yie mbuo, Ging-Sou mbuox yie mbuo, haaix zanc maaih hnyouv maaih lamh longc, bun yie mbuo zaah taux naaiv, hnamv taux naaiv, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo hnamv taux mv joux, mv deix i joux waac leiz oc. Mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc fingx mbuo oix nyei, mv baac ndortv lingh wuonh. Ih hnoi mbuo ziangh 60 hnyangx hnangv, yiem naaiv mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo oix nyei, mv baac taux dieh seix mbuo yietc liuz yietc seix naaic mbuo ndortv mi'aqv. Maaih hnyouv maaih lamh longc, mbuo hnamv taux naaiv. Mbuo ih hnoi mbuo butv zoih butv zieqv. Ih hnoi mbuo zoux wuov butv-zoih mbuov heuc mbuo mienh waac beic waanx jaa hnangv Janx-Kaeqv oc. Mbuo butv-zoih mbuov, butv-zoih mbuov. Aeqv, mbuo yiem seix zaangc ih hnoi mbuo seix zaangc nyei jauv zinh nyaanh mbuo maaih camv gorx, biauv-mbaengx yaac maaih, liz deic yaac maaih, nzangv yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih, jangv yaac maaih. Mv baac mbuo lingh wuonh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv pa'li pa'laaix nyei nyungc, taux mbuo daic yiem lingh wuonh bung maiv nyungc jaax-zinh. Bun mbuo yietc zungv hnamv taux naaiv, caux fiem taux naaiv. Yie zorqv dauh Janx daaih, mv dauh Janx naaiv lauh deix aqv. Maaih dauh Janx, maaih dauh Janx ninh zuqc i nzunc hueix lauh deix lorqc. Za'gengh nor se siang nor se mv duqv mv baac lauh deix aqv. Mv baac mbuo daaih longc taux yiem mbuo nyei maengc gorngv taux maaih dauh Janx zuqc i nzunc hueix, daauh nzunc ninh zuqc 30 million. Nqa'haav nzunc ninh zuqc 20 million. Funx daaih mv dauh Janx nyei, ninh zuqc dengv jienv zuqc i nzunc lengc naaiv ninh maaih 50 million. Ninh oix nyei ga'naaiv, jaa-dingh ga'naaiv, fingx seix zaangc mienh oix nyei ga'naaiv ninh maaih, ninh maaiz nzoih. Ciex ndaix ninh mv haih niouv ninh yaac maaiz. Haaix nyungc cie, haaix nyungc cie ndaix, haaix nyungc ninh yaac maaiz nzengc. Cih ndau cie maaih jaax-zinh ninh maaiz nzengc. Ninh maaih nzengc, maaiz nzengc, maaih nzengc liuz mv baac mv maaih mbu'ziex lauh. Naaiv deic-bung Janx nor, mbuo hnamv nor, yie gengh buatc mbuo haih longc nyaanh gorx. Haih longc nyaanh leiz se nyaanh taux buoz naaic, duqv mbu'ziex million yaac baac mv gaux mbuo maaiz ga'naaiv nyei haih longc aqv. Lorz duqv nyungc maaiz, lorz duqv nyungc maaiz, lorz duqv nyungc maaiz. Yie nyei seix naaiv mbuo mingh jomc mienh se daaih mv gorngv ziex. Yie taux Auckland yie buatc maaih bieqc diuh gan laanh mienh maaih diuh diuh gan maaih 500 lengh ndorn. Ndui yie wuov diuh gan maaih haaix jaaix nyei nor. Nqa'haav haiz maaih dauh gorngv mbuox yie gorngv ninh buatc diuh 600 lengh diuh gan. Yie gorngv taux se maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv nyei. Hnamv daaih Janx nor ninh maaih nzangc ndaix, nzangc wuom, nzangc biauv-mbaengx haaix nyungc ninh maaih nzengc. Buangv hnyouv nzengc, buangv eix nzengc. Mv baac ninh mbuo se gorngv mbuo gorngv nor, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, maaih lamh longc fai? Mbuo bueix jienv houh morz, Janx gorngv mbuo nyei มะเร็ง naaic ระยะสุดท้าย mbuo nyei zuqc wuov, dongh wuov seix wuov norm, mbuo zuov jienv hnangv. Mbuo zorqv mbuo deix zinh nyaanh daaih maaiz mbuo nyei maengc nzuonx, mbuo hnangv daaih maaiz duqv nzuonx nyei fai? Janx morz aah, yie mbuox joux waac meih, yie bun mbu'ziex mbu'ziex laanv meih, tov meih bun yie nangh daaih oc. Mv baac janx morz yaac mv haih zoux. Ih hnoi mbuo, yie gorngv se bun mbuo hoqc taux, mbuo maaih zinh nyaanh camv zeiz nyei, mbuo mv zuqc gorngv mv duqv maaih nyaanh. Yesu mienh mv zeiz maaih nyaanh, mv duqv maaih nyaanh mv zeiz. Yie gorngv se maaih nyaanh nyei, mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei. Gorngv maiv Tin-Hungh nor, maaih nyaanh se ih zanc hnangv, Tin-Hungh se hoz nqaang. Ih zanc mbuo maaih nyaanh mbuo yaac oix zuqc maaih nyaanh nyei. Ih zanc mbuo yaac oix zuqc longc, oix zuqc qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc nyungc yaac mv maaih. Mbuo lingh wuonh wuov zanc mbuo benx gau, mv baac taux nqa'haav laai hnoi mbuo nyei nyaanh bun yietc saenx yaac janx-morz, yie mv haih tengx mbuo zoux mv longx. Wuov hnoi m'zing nyaanh kaux mv wuonv. Mbuo nangh nyei ziangh hoc mbuo longc ninh nor, mbuo jiex mingh jiex daaih nor, mbuo oix maaiz haaix nyungc nor mbuo maaih kaux duqv ninh nyei. Mv baac gorngv taux mbuo bueix jienv coux, hungh morz coux hnoi nor ninh kaux mv wuonv aqv. Ih hnoi yie gorngv nyei se bun mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv hoqc taux, mbuo ih hnoi mbuo yaac zuqc lorz nyei, njang hnoi mbuo yaac zuqc lorz nyei. Ba'laqc gorngv haic gorngv, guangc nzengc ih hnoi mbuo mv lorz, ih hnoi mbuo yaac zuqc yiem zuqc nyanc nyei ni. Mbuo lorz njang hnoi hnangv, njang hnoi mbuo yaac mangc mv buatc, njang hnoi mbuo yaac zuqc longc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo guangc nzengc ih hnoi, guangc nzengc njang hnoi nyei mv lorz yietc deix nyungc, taux njang hnoi taux daaih hnoi, mbuo hnangv nor haih buangh, mbuo hnangv nor haih yiem, haih zic duqv, haih zic duqv tiuv duqv m'deix ga'naaiv nzuonx nyei fai? Se beiv taux mv dauh janx daauh nzunc 30, da'nyeic nzunc 20, yietc zungv funx daaih ninh maaih 50. Ninh maaiz, ninh oix ga'naaiv ninh maaiz nzengc aqv, mv baac taux nqa'haav laai hnoi, mv lauh, mv dauh janx gomv ga'naaiv dorngx, 7 hnyangx dorngx mv bei hnangv, ninh nyaanh nyaanh nzengc aqv. Ninh nyaanh nzengc nor, ninh da'nqaang mingh lorz janx-ziouv, ninh nyei zoux gong ziouv wuov. Mbuox janx-ziouv bun deix gong ninh zoux, ninh nyaanh nzengc aqv, ninh maiv nyaanh. Janx-ziouv gorngv mbuox ninh, meih nzuonx mingh zuov jienv, yie hnoi maaih gong yie daaih lorz meih. Nor ninh, janx-ziouv nor duqv ninh nzuonx mingh, janx-ziouv hiuv duqv ninh daaih maaih nyaanh nyei, maaih nyaanh mbuo naaic, miau-lienh hnamv daaih mbuo mv haih nzengc siepv nor, janx-ziouv daaih liuz mv lorz ninh, ninh daaih yietc liuz nzuonx mingh, aengx mingh nzaaux la'fapc tongv. Mbuo hnamv daaih mbuo nor mv nzengc mv baac mbuo hnamv daaih se gorngv ganh nyungc fingx nor longc nyaanh mbuo ba'laqc haih longc haic, mbuo nyei fingx mbuo mv longc taux naaic, mbuo mv haih nzengc fai? Mv baac mv tengx mbuo ni. Yietc baeqv cin mbu'ziex cin yaac mv tengx mbuo ni. Ih zanc tengx hnangv, njang hnoi mbuo mv longx ninh mv tengx mbuo ni. Hnamv taux naaiv nyei, yie gorngv se dongh naaiv. Da'yietv se bun mv dauh janx bun mbuo hiuv duqv taux gorngv m'nziex gauh camv naaiv, 10 million, naaiv 50 hnangv, maaih luoqc cietv ziepc, betv ziepc baeqv million mv baac m'nziex tiuv ninh maengc mv nzuonx. Maaiz, janx-morz, yie bun 100 million meih, tov meih bun yie longx daaih oc. Mv baac janx-morz gorngv, mbuo naaic yaac mv gaux, mv haih maaiz mv nzuonx nyungc nor zoux, hnangv deix nor zoux. Bun mbuo hnamv taux naaiv nyei. Yie yaac mv zeiz gorngv nqemh mbuo Yesu mienh yaac maaih nyaanh camv haic. Yesu mienh yaac horpc maaih nyei. Mv baac Yesu mienh yaac zuqc maaih Tin-Hungh camv nyei. Da'yietv kang gorngv mengh oc. Da'nyeic kang se mbuo mangc taux wuov ndau wuov Esaau caux, Esaau maaic ninh zoux gorx nyei leiz bun ninh youz wuov. Yie hnamv daaih maiv qangx doqc nor, mbuo gorngv oc, gorngv dien ninh gouv hnangv. Maiv qangx gorngv duqv muonc, mv baac yie gorngv taux naaiv daaih dauh dauh hiuv. Esaau se benx, ninh mingh gemh nzuonx daaih nor, sou gorngv aqv, mingh gemh nzuonx daaih ninh hnyouv sie gorx oix zuangx oix daic aqv. Ninh buatc ninh youz wuonh jienv dopc, wuonh siqv nyei ga'naaiv nor, siqv naaic haaix nyungc bei, dopc daaih siqv bei, mv baac mbuo mienh gorngv dopc nor, Janx gorngv nor gorngv siqv nyei ga'naaiv nor, mv baac mv hiuv duqv naaic se nyanc liuz ndongc haaix benx ndongc haaix butv zoih yaac mv hiuv. Ninh siangx maaic ninh zoux gorx nyei mengh dauh leiz, I^saa^laa^en Janx fai Yiutai Janx ninh mbuo die, mbuo mienh mv baac, mbuo mienh mv baac hnangv deix nyei, mv baac ih jaax tiuv mi'aqv, tiuv camv haic. Dorn la'gauv duqv sung gouv, haaix nyungc yaac die nzuonx seix nor zuqc paaiv bun dorn la'gauv duqv sung gouv, zipv sung gouv. Da'naaiv la'saan mbuo deix duqv deix nyei, mv baac yiem bun ninh la'gauv cingx daaih paaiv njiec. Mv baac mv dauh Lotv taux hnoi ninh nzuonx daaih hnoi ninh la'kuqv ninh nyei mengh dauh mi'aqv. La'kuqv ninh nyei nduov, gorngv mengh dauh fai nduov, ninh zoux gorx horpc zuqc duqv nyei jauv nyei aqv. Ninh laengz maaic aqv. Ninh laengz faanh duqv hnaangx ga'sie beuv hnangv. Yie laengz mv longc norm mengh dauh aqv. Nqa'haav, yie gorngv siepv se gorngv taux nqa'haav ninh wuic mv nzuonx. Mbuo doqc wuov Tin Deic Douh Sou nor buatc nor oc, 25 zaang 27 taux 34 buatc aqv. Yie mv maaih qangx doqc, yie gorngv deix ninh eix leiz hnangv. Mbuo hnamv taux nduov, mbuo nyanc hopv yaac longc jienv nyei. Ih zanc mbuo hnyouv sie deix mbuo zungv haiz mv kuh yiem, mbuo yaac haiz longc jienv nyei. Mv baac ninh hnamv, ninh nyei hnamv naaic, ninh hnamv, ninh mv hnamv taux houx nqaang, ninh mv hnamv taux zinh hoz jauv. Ninh kungx hnamv taux duqv ga'sie beuv ih zanc minc zinh hnangv. Ninh youz se waac zoqc nyei, yiem biauv mienh hnangv. Ninh hnamv taux ninh yaac gauh hnamv ndo, ninh youz yaac gauh hnamv ndo. Aengx hnamv taux ninh gorx nyei mengh dauh, ninh zungv siangx oix zorqv nzengc ninh gorx mengh dauh mingh. Mbuox ninh gorx, meih maaic meih zoux la'gauv dorn nyei mengh dauh, zipv sung gouv nyei mengh dauh bun yie maah. Liuz ninh gorx ziouc hnamv zuqc mv duqv domh nyanc daaih, mv duqv ga'naaiv nyanc daaih, ziouc laengz aqv, laengz aqv. Ih zanc longc jienv se, mv deix gouv se mbuo mv zuqc hiuv ndongc haaix muonc, mv baac hiuv duqv muonc se longc jienv se tengx mbuo se nqa'haav goiv mv nzuonx. Longc jienv se nqa'haav goiv mv nzuonx hnangv. Daauh dangh meih oix zoux haaix nyungc zoux nyei, mv baac nqa'haav goiv mv nzuonx. Yie ziangh daaih gox yie buatc haaix deic-bung yie buatc nyungc mienh lunx mienh, m'jangc dorn sieqv dorn. Mv zeiz ndortv naaiv, mv baac yie gorngv taux deix bun mbuo yietc zungv zipv hiuv gorngv ninh mbuo buangh zuqc sieqv buangh zuqc dorn, ninh mbuo oix daaih nor ninh mbuo za'naaic se mv kaeqv lorqc nor, dingh hnoi duqv guangc daaih nor ninh mbuo nyauv gorx, ninh mbuo qaqv potv, waac mbuo mangc maah, hnamv nzuonx aqv, goiv mv wuic aqv. Mv dauh Janx naaiv ninh maaic ninh nyei mengh dauh bun ninh youz liuz, nqa'haav goiv mv nzuonx. Yie bun mbuo hoqc se goiv mv nzuonx aqv. Meih zoux gorx mengh dauh meih hoqc, meih horpc zuqc duqv nyei, hnoi meih mv duqv aqv. Ninh aengx nyiemv aqv, fai tov aqv, faaux, bung nor corc faaux saanx zoux ziex nyungc aqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo oc, faaux saanx zoux nyungc. Mbuo gorngv taux ninh hnamv mv nzuonx nyei jauv hnangv. Meih nduov maaih mengh maaih hoc nyei jauv meih maaic mi'aqv, meih tov bun meih youz mi'aqv, taux hnoi meih goiv mv nzuonx. Za'gengh kouv haic weic haaix nyungc? Weic hnangv mbuo gorngv taux Maako Sou da'8 zaang 36 taux 37 gorngv taux mbuo hnamv mv nzuonx, goiv mv nzuonx. Ih zanc duqv nzengc nyungc-nyungc, ih zanc butv zoih butv ziev mv baac taux nqa'haav laai hnoi meih mv duqv m'deix aqv. Meih horpc zuqc duqv nyei meih mv duqv, gengh korv-lienh haic. Mbuo hnamv ninh mv diuh maengc naaiv gengh korv-lienh haic, mv baac se mbuo hnamv taux seix zaangc yaac maaih nyei. Ninh oix dorngc sic ziangh hoc naaiv ninh mv gunv haaix nyungc zinh hoz. Zuov deix dorngc sic liuz nor, nqa'haav goiv mv nzuonx nor, ninh nor zoux nyiemv nyei nyiemv, nzuangv nyei nzuangv, tov nyei tov ninh die oc. Mbuo mangc mv diuh gouv nor, mbuox ninh die, meih aengx bun deix yie. Gorngv taux goiv mv nzuonx naaic, naaic fiuv-sic, nduqc donx hnaangx hnangv naaic, mv baac meih daaih zoux a'nziaauc. Meih gunv yietc norm ziouh dingh, gunv yietc fingx mienh, meih gunv bun meih youz gunv meih aqv, naaic mbuo haih mbuoqc duqv nyei. Meih youz yietc fingx mienh gunv meih yietc fingx mienh aqv, naaic mbuo doqc mv diuh gouv nor, za'gengh hnamv nzuonx gengh ndortv hnyouv haic. Mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv, jangx mbuo gorngv mi'aqv, zinh nyaanh mbuo yaac zuqc lorz nyei. Tin-Hungh mbuo yaac mv duqv guangc oc. Tin-Hungh mbuo yaac zuqc lorz. Hoz hingv mbuo maaih siou-sengh, hoz hingv mbuo maaih mbuo hnamv duqv nzuonx nyei jauv. Gorngv nzuonx nyei jauv aengx maaih dauh, da'nyeic dauh se Kaa^in caux ninh Aa^mben. Mbuo buatc mv deix dauh janx yaac fih hnangv nyei, yie mv doqc, yie gorngv deix wuov nyungc zeiv hnangv bun mbuo buatc aqv. Tin Deic Douh da'4 zaang da'2 taux da'8 nor mbuo buatc nzengc aqv. Yie mv maaih qangx doqc. Yie mv doqc, yie gorngv duqv dien nyungc zeiv. Ei se mbuo buatc ninh, ninh hiuv duqv ninh, ninh youz hiuv duqv ninh wuov Tin-Hungh oix haaix nyungc, ninh dorh haaix nyungc bun Tin-Hungh. Ninh dorh haaix nyungc? Tengx mbuo hoqc nyei mienh, kauv hoqc nyei mienh gorngv, Tin-Hungh oix haaix nyungc ih zanc naaiv? Yie daaih zungv zuqc gorngv ndaangc muonc. Tin-Hungh oix Yesu mienh oix zuqc zaangv Yesu nyei leiz, oix zuqc mingh Tin-Hungh, oix zuqc mingh leiz-baaix hnoi, oix zuqc mingh leiz, mingh zoux leiz-baaix, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo yietc dauh dauh hiuv nyei, hiuv nyei mv baac ninh gorx nor, ninh mv zoux. Ninh gorx hiuv duqv Tin-Hungh oix hnangv nor nyei mv baac ninh mv zoux, ninh duqv nyungc fuqv fai ninh yaac wuic mv nzuonx fih hnangv nyei. Lamh duqv sic wuov ninh sorc qiex jiez ninh youz, nduov ninh youz mingh jiex ndeic ndeic ndaamv-jauv ndeic mborqv daic mingh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih nor, meih ganh zoux daaih nyei zuiz daaux nqaang taux meih ganh. Meih mborqv meih youz daaux nqaang taux meih ganh, meih ganh nduov zuiz mbaapv jienv meih gaengh ndaangc, meih ganh zuqc diev taux hingh. Hnamv nzuonx aqv. Mienh muoz, ih hnoi yie gorngv nyei, yie funx yie mv gorngv camv, mv baac yie bun mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv, ih zanc mbuo dingc nyei jauv taux wuov hnoi mbuo zuqc hnamv duqv nzuonx. Ih zanc zuqc maaih Tin-Hungh, zuqc maaih zinh nyaanh, zuqc maaih nyungc-nyungc, haaix nyungc yaac zuqc maaih, mv baac Tin-Hungh mbuo yaac zuqc muangx nyei nor maah. Mbuo kungx mbuo mauv zinh nyaanh mauv, mv สนใจ, da'faanh korv-lienh mienh, hnamv mienh, haaix nyungc naaic, nzie mienh jouc mienh naaic yie mv gunv, da'faanh yie maaih nyaanh yie binc yie longc se bun muangh gamh daaih janx 5 million nyaanh. Se binc longc se binc ei, mv baac taux nqa'haav laai hnoi ninh nyaanh nzengc, ninh janx-ziouv zungv longc ninh zoux gong. Mbuo hnangv taux mbuo se mv zoux gong, mbuo haih ninh naaiv deic-bung, mbuo nyei sin-mienh se maaih leiz mingh tov hungh jaa nyei nyaanh, bangc hungh jaa nyaanh, mv baac maaih deix naaic se ih zanc hnangv. Mbuo hnangv taux mbuo nyei seix, dieh seix, wuov seix, mbuo njang sin tili nyei. Yo^han gorngv, Yangh Sou gorngv taux meih se njang sin tili nyei, meih ga'naaiv meih butv zoih haic aqv. Meih mv hiuv duqv meih njang sin tili nyei yiem. Meih ga'naaiv meih butv zoih haic aqv. Meih ceix maaz nyei ndie nzaatv jienv meih nyei m'zing mangc gaax maah! Meih longx mangc gaax maah! Meih ndongc haaix jomc? Mienh muoz, yie oix gorngv naaiv se, tov mienh muoz mbuo longc hniev deix yiem maaih ganh maah! Longc hniev deix meih ganh maah! Mv deix buo daaih lov nyei gouv naaiv, mv daaih Janx caux mv deix daauh doix i muoz, da'nyeic doix i muoz nyei gouv naaiv, naaiv zoux nziaaux taux nqa'haav hnoi ninh guaiv mv mbui, guaiv mv nzuonx. Oix mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv hnamv taux naaiv oc, lingh wuonh nyei jaax-zinh aac. Mbuo gorngv ih hnoi mbuo daic liuz daaih nqaai mingh nyei, ziangx mingh nyei, mv ziangx oc. Ih hnoi mbuo maiv qangx gorngv lingh wuonh. Ging-Sou gorngv 100, yietc liuz yietc doic. Ninh zungv mv gorngv 1000 hnyangx nyei, ninh gorngv yietc liuz yietc doic naaic, yietc liuz yietc seix naaic. Hnangv jangx mbuo gorngv nzunc gorngv taux mv zeiz njang hnoi, mv zeiz hnangv hnoi. Yie haiz gorngv nduov wuov gox loh Janx gorngv daaih, gorngv gox loh Janx naaic, mv gorngv mbuox dauh zuiz-mienh gorngv, meih zuqc wuonx mbu'ziex hnyangx. Ninh daaih hiuv mi'aqv nyei. Liuz ninh mv zuqc hnoi mbuox ninh gorngv, meih zuqc wuonx mbu'ziex hnyangx, meih wuonx mbu'ziex hnoi daaih cuotv. Ninh zungv mv zuqc gorngv. Mbuo Yesu mienh, mbuo duqv siouc zuiz naaic, yietc liuz yietc seix siouc, baengh orn naaic, yietc liuz yietc seix naaic, zungv mv zuqc gorngv. Mbuo sienx Yesu naaic, duqv baengh orn yietc liuz yietc seix, duqv fuqv yietc liuz yietc seix. Bieqc loh zuqc zuiz ndoh jienv yiem wuov loh naaic, yietc liuz yietc seix. Hnangv yie loc gorngv wuov, yie taux duqv i nzunc wuov jiex San Francisco jouh wuov, ga'ndiev jouh gorn wuov, ninh mbuo weic duqv deix qongx daaih, Zoux janx-yaang jienv wuov, janx-yaang janx-daic lorqc, zorqv limc kaux jienv zaux nyei, buatc yangh yaang daaih daic wuov, zorqv limc kaux jienv zaux nyei. Limc caux wuov hieh mborqv lomh nor hlo kaux jienv zaux. Aeqv, doqc wuov nzaangc ninh gorngv naaic daaih yietc liuz yietc seix, yietc liuz yietc seix wuonx naaic. Mbuo hnamv taux yietc liuz yietc seix nyei mv diuv maengc naaiv se mbuo mv duqv ba'laqc hnamv nangv haic gorngv njang hnoi nyei daic nqaai nyei ziangx maiv lorqc, mv ziangx. Mbuo daic mingh corc aengx maaih dingc zuiz, aengx maaih baengh orn, aengx maaih siouc kouv, aengx maaih Yie hoqc sou haaix janx-kuv gorngv, Yesu mienh naeqc jaang daic yietc liuz yietc seix daaih naeqc jienv jaang, meih taux yiemh gen. Ninh gorngv taux yiemh gen aqv. Nduov bieqc yiem mienh mingh taux mv laanh mienh daaih naeqc jienv jaang nyei, ninh laaix ndiux jienv ninh jaang nyei. Nzuqc nzopv ninh ganh daic, mv laanh mienh buonv jienv ninh ganh nyei, yiem wuov yiemh gen. Mv laanh mienh hoic ninh ganh daic, buonv ninh ganh daic, mingh taux mv daaih hoic jienv nyei. Dongh hnangv nor ninh njiec youh, ninh jiez gorn nor ninh ganh oix hnangv nor. Aeqv, mbuo baengh orn nyei mienh aah, yiem wuov baengh orn nyei dorngx maaih mienh, fin-mienh daaih fu-sux mbuo yiem laangh nyei dorngx. Hnangv dauh fin-saeng ninh gorngv, yie gorngv nzunc maah, mbuo yiem baamh gen mbuo yiem kouv nyei dorngx naaic hnangv nor. Yiem kouv dorngx naaic mbuo qiemx zuqc dauh fireman, weic zuqc ninh, weic zuqc wuov jorqv yuoqv haic nyei, siouc kouv yuoqv nyei dorngx nyei aqv, qiemx zuqc fireman nyei aqv, fuqv douz mbuo nyei aqv. Maaih dauh nyaah zorngh, nyaah zaangc. Maaih dauh nyaah, mbuo yaac zuqc longc dauh nyaah zaangc. Yiem wuov Ging-Sou gorngv yiem wuov ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Mbuo yiem wuov naaic, mbuo ngaatc jienv nyaah diev, aeqv, mbuo qiemx zuqc nyaah zaangc. Mv lauh ngaatc nyaah ngaatc waaic mi'aqv. Mbuo ih zanc mbuo gorngv, ih zanc gorngv deix se mbuo mv oix mv baac oix zuqc. Mbuo mv oix lorqc, oix zuqc hoic mbuo nyei jauv. Aeqv, mbuo yiem tin-dorngh njien-youh baengh orn caux Zaangc Diex njien-youh, maaih fin-mienh njunc jiex lungh mueiz daaih serve mbuo. Hnangv ndau mbuo mingh laaix haanz nyanc ga'naaiv, janx jiux ndau naaic gaax, everything okay? Haaix nyungc mv okay se mbuox ninh niaa. Haaix nyungc okay daaih mbuox ninh okay, everything okay. Daaih maaih mienh mbuo yiem tin-dorngh naaic, yiem wuov njien-youh nyei dorngx, maaih mienh njunc jiex buoz, njunc jiex lui-gem. Yiem naaiv deic-bung naaiv se mv nangc lui-gem mv baac Janx-Kaeqv se maaih lui-gem nyei, maaih gauh camv ih zanc buix wuov zouv hnaangx ga'naaiv. Airplane nor, mbuo buix jienv daaih serve mbuo jiux ndau jiex mingh jiex daaih. Orv, yiem tin-dorngh mv gauh njien-youh. Yiem tin-dorngh, yiem baamh gen oix duqv tin-dorngh, ih zanc oix zuqc lorz. Naaiv se mbuox mbuo, oix duqv tin-dorngh oix zuqc lorz. Se gorngv ih zanc duqv nzengc nyungc-nyungc, mv caa nyungc aqv. Saa^lo^morn longc auv camv, jiex zeih auv camv, zinh nyaanh camv, ndeic jangv, biauv-mbaengx camv. Ninh ziouc gorngv taux nqa'haav laai kungx mong, mbuo yaac haih hnamv deix aqv, mbuo yaac gox laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv, bun mbuo hnamv taux deix wuov ndaangc nyei sic. Ih zanc nyei mbuo m'zing buatc liuz aqv. Hnangv yie loc gorngv nor, yie wuov zanc wuov zungv 50 lengh nyei dorngx hnangv, zungv mingh wuov ndingh maaih dauh mienh lunx mienh heuc yie, heuc yie zoux ong. Yie zungv haiz mbuoqc mv duqv. Yie zungv haiz mv oix ninh heuc yie zoux ong. Mv baac nduov mienh lunx mienh nduov gorngv, ninh heuc yie zoux ong, yie zungv haiz mbuoqc mv duqv. Yie gorngv mbuoqc mv duqv mv joux se gorngv taux jaa-ndaangc mbuo mv jaa-ndaangc nor, taux wuov hnoi mi'aqv nyei maah. Mv hiuv duqv zungv taux hnoi taux gox mi'aqv. Taux wuov hnoi mi'aqv. Ih zanc mbuo mingh caux siec dorn horh saeng, mbuo yaac haiz mv zuangv, mbuo yaac mv puix. Mbuo dingc nor baac gorngv fai mbuo jangx taux maaih dauh mienh cingv kaeqv, ninh gaax ngongh dorn junc ninh daix ziangx nzengc, mbenc ziangx nzengc, ninh cingv ziangx nyei bou, heuc ninh bou mbuo cingv ziangx nyei kaeqv daaih nyanc aqv, daaih nyanc fih. Wuov deix bou gorqv-mienh gorngv tuix zingh waac. Haaix dauh aac, mbuo hnamv gaax, mv zeiz tuix zingh waac hnangv nor. Maaih dauh gorngv yie longc jaax auv, yie mv haih mingh. Maaih dauh gorngv yie maaiz doix ngongh, mv gaengh seix jiex, yie mv seix, mbuo mv maaiz, mv seix ngongh guaih seix guaih maaiz. Orqc, mbuo gorngv tuix zingh waac. Ih zanc ih hnoi se mbuo gorngv jomc aqv. Tov mienh muoz mbuo, yie yaac mv gorngv ndaamv, mv baac naaiv kuv nyungc zeiv, longx haic nyungc zeiv, bun mbuo hnamv taux goiv wuic nyei hnoi, mbuo nyiemv aqv. Goiv wuic nyei hnoi, mbuo haih tov yaac tov mv nzuonx aqv. Tov meih guangc douc, ninh yaac gorngv mbuox meih gorngv, meih ganh hiuv mingh ni wuov zanc wuov, zanc-zoih longc gorngv mbuox meih nyei ni. Yie paaiv zanc-zoih yie naaic longc ngorngv ngorngv ni, meih mv haiz. Ih hnoi meih ganh nyei sic meih ganh ndaam-dorng. Yie gorngv taux yie ganh mv joux yie ganh nyei hnyouv aqv, nqa'haav laai. Ging-Sou gorngv taux mbuo zoux deix nyei sic, nqa'haav laai hnoi hinc mbuo, mbuo buatc, mbuo ganh buatc nzengc. Wuov geh haiz youx gorx, mbuo ih hnoi mbuo pienx mienh, ih hnoi mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, taux hnoi se gorngv nziex hnamv wuic nor yaac mv bei, biangh mv biangh cuotv mbuo ganh yiem wuov zoux. Mbuo ganh yiem wuov zoux nyei geh haiz nyaiv haic. Goiv wuic aqv. Tov meih maah, tov meih bun yie sic cuotv kang. Ging-Sou gorngv meih ganh hiuv mi'aqv. Ih hnoi gorngv nyei jauv se mbuo mienh muoz mbuo, haaix nyungc mbuo hnoi daaih goiv wuic nyei ziouc jiex ndaangc, jiex ndaangc mbuo goiv. Aengx se mueiz gorngv mbuox mbuo, zinh nyaanh benx mienh mbuo horpc zuqc butv nyei, benx nyei mbuo, mbuo yaac horpc zuqc maaih Tin-Hungh. Mv dungx kungx lorz mbuo nyei zinh nyaanh, haaix hnoi yaac nyaanh, haaix nyungc yaac nyaanh, haaix nyungc yaac la'mbuoqc, haaix nyungc la'mbuoqc. Se daaih yie gorngv nyungc, gorngv yie mbuo ganh, yie mbuo ganh aeqv, maaih nyaanh mv maaih, meih muangx gaax maah. Yie mbuo nyei duih mbiungc daaih janx zorqv yie mbuo loz-dorn mbiungc yiemx yie mbuo loz-dorn waaic, insurance daaih tor mingh. Yie mbuo maaiz 7000 lengh daaih insurance tipv 6000, duqv nyaanh nyei orqc. Aeqv, duqv nyaanh nyei liuz aeqv, cie janx tor mi'aqv. Wuov nzunc hnoi janx tipv daaih yaac mv nangc gaux nor, kaav bangc naaiv hnyangx jomc mingh zoux duqv deix tax. Zoux deix income tax jiex jaax gaux mbuo norm lotv ndutv naaiv, daaih wuov deix 7000 6000 caux jienv wuov deix 67000 jiex jaax maaiz duqv norm lotv mingh, maaiz norm lotv mi'aqv. Aengx nzengc haaix? Yie mbuo maaih nyaanh maiv, mbuo muangx naaic hiuv nyei. 10 lengh cin yie maaiz norm lotv 16000. Yie nyei nyaanh jangx duqv daaih gaux domh deix nyaanh domh deix ndau. Yie mv daaih duqv nyei. Yie daaih laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Yie mv daaih duqv nyei. Orqc, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, ziouc maaih mbuo maaih baengh orn hnangv. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se ih zanc mbuo nzauh heix, njang hnoi goiv mv nzuonx. Tov mbuo zungv daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih njaaux yie mbuo. Yie mbuo buatc mv deix, mv dauh Janx caux naaiv Aa^ndam, Kaa^in mbuo, Yosepv mbuo nyei gouv, ninh mbuo nqa'haav laai hnoi ninh mbuo goiv mv wuic, yie mbuo haiz mbungh haic. Yie mbuo maengc yie mbuo oix simv cuotv naaiv. Yie mbuo hiuv liuz jiex ndaangc, jiex ndaangc hiuv liuz jiex ndaangc goiv, jiex ndaangc yie mbuo ganh zoux horpc yie mbuo ganh. Taux nqa'haav laai hnoi gengh maaih nyei, se gorngv yie mbuo goiv mv nzuonx nyungc, yie mbuo haaix nor zoux, mv daaih zueiz jienv wuov nyiemv hnangv, mv haih haaix nor zoux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv njaaux yie mbuo zanc-zanc oc. Bun yie mbuo haih longc mv deix waac yungz yie mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, zic duqv Ziouv ceix fuqv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, duqv zipv taaih oc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux.